Бүлүү оройуонугар оттооһун былаанын алтуон бырыһына туолла. Быйылгы дьылга улууска 28 тыһыынча тонна от оттонуоҕа. Билигин хаһаайыстыбалары холбоон 17 тыһыынча тонната номнуо бэлэмнэннэ. Үлэҕэ ойуур баһаардара мэһэйдэри үөскэтэ сырыттылар, ол да буоллар, ходуһаларга үүнүү куһаҕана суох буолан, былаан туолара күүтүллэр. Бүлүүттэн Александр Хабчарова. Чинэкэ нэһилиэгэр бэлэмнэниэхтээх от былаана 1716 туоннаҕа тэҥнэһэр. Билиҥҥи туругунан манна 1200 тонна от оттонон былаан аҕыһын бырыһыана туолла. Биһи нэһилиэкпитигэр билиҥҥи туругунан 1300-тэн арыы тахса сүөһүлээхпит. Сыл саҕаланытыгар 950 этэ. Онтон чаһыл бүтүүтэ өртө хаалара буолуо. Сөп, онтон сылгыбыт 570. Билигин отто сүөһүнэн дьарыктанар эдэр ыал аҕыйах. Ол гынан баран отто иһин эдэрдэр да дьарыктаналлар. Былырыын от үүммэккэ элбэх сүөһүнү көҕүрэппиппит. Быйыл отто былырыыҥҥа холоотохпуна окко үүнүүтэ үчүгэй диэххэ сөп. Уһуннук курааннаан үрдүк сирдэр хаппыттар. Онтон уурбут сирдэригэр дьоннор быйыл кыстыыр отторун ыллылар. Онон быйыл атын сиртэн от атыылаһар туохпут табылааммыт суох. Балтараа ый устата бүлүүлэр сүрүн күүстэрин ойуур баһаардарын умулларыыга уурбуттарын түмүгэр от үлэтигэр бытаарыы тахса сырытта. Ол да буоллар быйыл от үүнүүтэ куһаҕана суох буолан сүөһү аһылыгын бэлэмнээһиҥҥэ былааны 100% толорорго сорук турар. Ол курдук 28 тыһыынча тонна от бэлэмнэниэхтээҕиттэн күн бүгүн 17 тыһыынча тонна от оттонон былаан 60 бырыһыана туолла. Кыһыҥҥы потребностьпытын барытын улууспут иһигэр оттурга диэн былааннаан турар. Бу баһаартан эмсэҕэлээбит нэһилиэктэрбитигэр арыы балаһыанньалара мөлтөх оҕус. Кэлиҥҥи сылларга өрүс уҥуор ыытыллар мелиоративнай үлэлэр түмүктэригэр итиэннэ кураан дьыллар туран Кыргыдай, Хаҕын, Балаҕаччы нэһилиэктэрэ күн бүгүн былааннарын аһары толорон олороллор. Онон бу үс нэһилиэк баһаартан улаханнык эмсэҕэлээбит муниципальнай тэриллиилэргэ көмө оту бэлэмнээһиҥҥэ сөбүлэһии түһэристилэр. Отаһаамы ыарахан балаһыанньалаах нэһилиэктэрбит оттон уот улаханнык ылбыт нэһилиэктэрэ, Дирибинэ чугаһыытыбыт нэһилиэктэрэ бу буолаллар ыарахан балаһыанньалаах биһиэхэ билигин отугар наадыйааччылар Бөтүҥ, Дьөккөн, Бөкөчө уонна Торуй Күлэт отугар бу хотурдаата хаҥарда диирдэ баһаартан устан. Быйылгы баһаардар оройуон үгүс нэһилиэгин таарыйдылар. Онуоха оттоммут оттор, ходуһалар, күрүөлэр уокка былдьанан улахан хоромньу таҕыста. Ол курдук барыллааһын ааҕыынан уопсай суумма 6 мөлүйүөнтэн лаппа таҕыста. Александра Хабычарова, Леонид Минкээрэп, Саха телевидениетэ.